Dai ni anhte mung, Karai Kasang anhte hpe lit jaw nga ai, i, Karai Kasang anhte hpe lit jaw nga ai. Dai ni anhte a lamu ga jarit ni, lamu ga jarit shadaw ni n sit n yat mat na matu, anhte yawng a lit nga ai. Dai majaw, ndai lit hpe anhte gaw kadai mung kadai lu ai atsam marai hpe anhte shapraw ra, ndai shapraw ai shaloi she, dai ni anhte gaw Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai, ngu ai, Madu a mungdan chyam bra wa na, ndai mung magam bungli rai nga ai. Ngwi pyaw kabu gara ai manap rai u ga, dai ni kalang mi bai, wa hpung sha ni hte mungga hte bai hkrum zup lu ai majaw, Karai a chyeju hpe shakawn kungdawn ai. Ya dahpawt, kalang mi bai anhte mungga hta jawm n-gun lagaw la na matu, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai a npu kata kaw, anhte galaw ra mu magam bungli ni law law re ai. Dai kata kaw, ya dahpawt gaw anhte jawm hkam la na, mungga ga baw hpe, Karai jaw da ai lit ngu nna ga baw dat ai hte, anhte jawm myit mang na matu re. Karai jaw da ai lit. Ga Shagawp laika daw kaba 22, daw kaji 28 hte 29. Moi nji nwa ni jung da ai lamu ga jarit shadaw hpe hkum sit kau et, tinang a amu hta marai shapraw ai wa hpe nang mu hkrup n ni? Dai wa gaw yu maya ni a man e n rai, hkawhkam wa a man e she tsap nga na ra ai. Ga Shagawp laika kaw, dai ni anhte tsap ra shara, anhte hpe lit jaw tawn da lam hpe, ndai Chyum laika hta anhte mu lu lam rai sai. Rai jang gaw, anhte Jinghpaw Chyum laika kaw gaw, nji nwa ni jung da lamu ga jarit nga na tsun ai, dai hpe anhte gaw hkum sit kau e nga tsun ai. Adim English laika, Chyum laika gaw yu dat ai shaloi gaw, "Remove not the ancient landmark," nga ye, landmark nga na tsun ai hku re. Ye, dai majaw, ndai landmark ngu gaw, lamu ga jarit. Ndai landmark ngu gaw, labau hte seng ai, kaji kawa ni hkam la da sai lamu ga hpe tsun ai re, ye. Ndai ni gaw anhte hpe masat tawn da sai, moi anhte kaji kawa ni a lup ding lup ra ni nga ai shara, anhte kaji kawa ni n rut n ra ni taw ai shara, anhte madu wa sai, anhte a ta hkang lagaw hkang ni nga ai shara hpe, anhte gaw lamu ga, anhte lamu ga, dai hpe jarit masat tawn da shara, dai hpe tsun ai lam rai nga ai. Rai jang gaw, dai ni nye a ga baw gaw, Karai jaw da ai lit ngu nna, ndai Ga Shagawp laika 22 kaji 28 hte 29 hpe mahta ai shaloi, nambat langai hta anhte myit mang na matu gaw, anhte ni gaw Karai a lit jaw da hkrum ai ni re. Ya dai ni nang ngai anhte yawng gaw, Karai a lit jaw da hkrum sai ni re. Ndai hpe anhte myit dum ra ai. Kaji 28 hta, moi nji nwa ni jung da ai lamu ga jarit shadaw hpe hkum sit kau e. Lit jaw da, anhte hpe, dai majaw, Karai Kasang anhte hpe lit jaw da hkrum sai ngu ai hpe dai ni anhte yawng gaw, atsawm sha myit mang ra nga ga ai, ye. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1, 2 gaw anhte yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe ga yun, dai shinggyim ga yun hte hpan nna, anhte hpe shinggyim masha ngu tai shangun ai. Dai majaw, anhte gaw shinggyim ga yun hte hpan ai majaw, anhte gaw shinggyim masha ngu tai ai. Rai jang gaw, anhte ndai kaw mai myit ai lam langai mi gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw ndai Kachin land ngu ai, anhte a lamu ga kaw na, ndai lamu ga ntsa kaw anhte hpe hpan tawn da. Dai re majaw gaw, anhte gaw ndai lamu ga hte seng ai ni anhte re, ndai lamu ga agrin agrau nga na matu anhte hta lit nga, ndai hpe dai ni anhte myit dum ra nga ga ai. Karai Kasang gaw shi a hkrang bung hte maren hpan da ai. Dai shaloi, Karai Kasang a, shi a hkrang bung hte anhte hpe hpan tawn da ai shaloi, Karai Kasang a hpa wa gaw anhte kaw rawng ai. Rai timung, ndai hpa wa gaw ra ahkyak ai shaloi she pru ai. Karai Kasang akyu jashawn dat ai shaloi ndai hpa wa gaw pru ai. Ga shadawn hpe tsun ga nga jang gaw, anhte Mawshe a asak hkrung lam hpe yu ga nga shaloi, Mawshe gaw shi hkawhkam wan kaw kaba wa ai, rai timung, shi hta kaw na bai hprawng mat ai, shi hta hpa atsam ma n lu madun ai. Rai timung, Karai Kasang shi hpe shaga la rai nna, shi hpe Karai Kasang gaw atsam gang bai bang dat ya shaloi, shi hta atsam rawng wa, hpa wa rawng wa, rai nna, Israela amyu masha ni hpe shi woi lakawn pru wa lu ai. Dai hte maren, Dawi a asak hkrung lam hpe yu shaloi, Dawi mung sagu bainam rem sha wa sha re. Shi hta hpa laklai na atsam mi n nga, rai timung, Karai Kasang shi hpe dai hpa wa atsam marai jaw dat ai shaloi, Goliat hpe shi dang mat wa lu ai. Dai hte maren, Yawshu a asak hkrung lam, shi a shawng e shi hpe woi awn nga ai, Mawshe naw nga ai ten du hkra, shi hta hpa atsam ma n pru ai, atsam ma hpa n nga. Rai timung, Mawshe hpe galai nna dai kaw Yawshu hpe lit tsatsam dat ai shaloi, Yawshu hta atsam pru wa rai nna, Hkanan mung de woi shang mat wa ai, Israela amyu masha ni hpe. Dai ni majaw gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe shi a hpan tawn da, shi a hkrung ai nsoi ntsa kawut bang na hpan da ai shaloi, anhte hta hpa wa nga. Ndai hpa wa hpe anhte gaw asak naw jahkrung ra. Dai asak jahkrung na matu gaw Karai Kasang galaw ya lu lam re. Ni dai hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da ai lamu ga hpe anhte gaw lit la na matu myit ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe atsam jaw wa, ndai lam re ai. Dai ni anhte mungkan a labau ni hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai lamu ga maden hkat ai majaw, mungkan a majan ngu ai ni tai wa lam rai sai. Dai majaw dai ni, anhte mung, anhte a kaji kawoi ni, anhte a kaji kawa ni, shanhte madu tawn da ai lamu ga ni hpe hkang zing makawp maga ai ngu yang, dai ni anhte hta n manu n htuk ai majan nhpan ni anhte kaw byin pru wa lam ni rai nga ai. Rai yang, ndai gaw anhte makawp maga na anhte gaw lit lu ai ni rai saga ai. Dai majaw, ndai lit hpe dai ni anhte gaw gun hpai ra, gara hku gun hpai na i? Yawng gaw, kadai mung kadai kaw Karai Kasang jaw dan da ya atsam hte anhte gaw gun hpai ra, le nam de nga ai ni, nam de nga ai ladat hku rai nna, shanhte lit la na re. Rai yang, anhte ndai myu muklum de nga ai ni, muklum kaw nga ai ni mung alum akum rai nga nga sai re majaw gaw, anhte kaw Karai Kasang jaw tawn da lit, anhte gara hku shang lawm lu na i? Anhte gara hku rai na anhte lit la lu na i? Ngu ai Karai Kasang kaw anhte hpe atsam jaw tawn da sai. Dai atsam ni hpe anhte gaw shapraw ra hku re. Shapraw jang she, anhte a lamu ga jade shadaw hpe anhte gaw n htawt n sit ai hku na tawn da lam re ai. I, dai majaw, dai ni anhte gaw zai ladat amyu myu hte anhte a lamu ga hpe, anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da lamu ga jarit shadaw hpe n htawt n sit hkra, anhte gaw ngang kang hkra woi awn na, Karai Kasang gaw anhte hpe lit jaw tawn da sai lam re ai. Dai majaw, Karai Kasang lit jaw tawn da sai ngu hpe anhte yawng gaw hkawn hkrang chye na na matu ahkyak ai lam re. Nambat lahkawng hku na gaw, Karai jaw da ai lit hpe marai shapraw ai ni tai ra nga ga ai. Kaji 29 kaw yu dat ai shaloi, tinang a amu hta marai shapraw ai wa hpe nang mu hkrup ni? Dai wa gaw yu maya ni a man e n rai, hkawhkam wa a man e she tsap nga na ra ai. Ya ndai Chyum laika gaw tsun ai, Karai Kasang jaw tawn da ya sai lit, dai hpe anhte marai shapraw ai rai yang ta, anhte marai shapraw dat ai lam gaw yu maya ni a man kaw n re ai ta? Hkawhkam wa a man, Karai Kasang a man hta anhte gaw jan rai na tsap dan lu na re ta? Ndai hpe tsun ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte marai shapraw ai ni tai na ahkyak ai. Marai shapraw ai ngu gaw, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe jai lang nna marai shapraw ai, atsam shapraw ai, hkrang shapraw ai, ndai hpe tsun mayu lam re. Ya dai ni, anhte a kashu kasha ni hpe woi awn zinlum ai zawn re lam ni, dai ni, anhte shapraw ra nga ai. Ya dai ni, majan mahpan anhte makau grup yin kaw law ai shaloi, hpyen koi yen ai ni law law nga ai, ndai zawn re ni hpe anhte gaw bau rem ai, woi awn zinlum ai, jaw lu jaw sha ai, ndai lam ni hpe Anhte galaw ai lam ni ndai gaw marai shapraw ai lam rai sai i, hpaji hparat hta anhte madi shadaw ai, anhte hpaji kaw chya na ma jang lawt wa na lam hpa n nga. Dai hte majaw, hpaji hparat kaw jawm madi shadaw ai ndai ni gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da, marai hpe shapraw nga lam rai sai. Ya nkau mi gaw, ndai marai shapraw ai lam gaw la ni hte she seng ai, nkau mi gaw num ni hte she seng ai, nkau mi gaw ma ni hte she seng ai. Wora hpe shanawng, ndai hpe kanawng rai nna tsun hkat na lam n nga, anhte yawng kaw lit lu ai i. Ya anhte Chyum laika kaw, lit atsawm la ai num ni a lam hpe anhte jawm hkaja yu ga, ngu shaloi, Tara agyi laika daw kaba 4 hpe mahta na ngai tsun mayu nngai. Ya, ndai Tara agyi laika daw kaba 4 hta gaw, Israela ni gaw Karai Kasang hpe shingdu dat kau ai. Shingdu dat kau ai grai na mat ai shaloi, Karai Kasang gaw shanhte hpe ari jaw ra ai majaw, Hkanan hkawhkam Yabin a lata de ap kau ai. Hkawhkam Yabin a hpyen jau bu kaba gaw Sisera nga wa re. Sisera nga wa re. Dai Sisera gaw hpyen jau bu kaba, hpyen leng pyi gaw 900 hte shaning 20 ning tup Israela ni hpe zingri zingrat na up hkang ai wa re. Dai ten, ndai zawn e up hkang nga ai aten hta e, dai ten hta Israela ni a matu myihtoi gaw, myihtoi num re ai, i, myihtoi num Debora, tara agyi tai ai aten re, i. Dai shaloi gaw Israela ni aging ging zingri zingrat hkrai hkrum ai shaloi, yawng gaw Karai Kasang kaw jahtau ai, kyu hpyi ai. Ndai zawn e kyu hpyi ai ahkying aten hta, Israela ni mung, zingri zingrat hkam ai lanau hkrum mat ai majaw, Karai Kasang e hkye la rit, hkye la rit ngu na kyu hpyi jahtau, jahtau ai shaloi, Karai Kasang a nsen gaw Debora kaw du ai. Karai Kasang a matsun hte maren, Barak hpe da, Zebulun hte Naphtali amyu masha ni mun mi saw la nna, Tubora ngu ai shara kaw gasat mu, ngu tsun ai da. Dai shaloi, ndai Israela amyu masha ni a jau bu gaw Barak re. Rai tim, Barak gaw hkrit ai. Ndai Hkanan hkawhkam Yabin a ndai hpyen jau bu Sisera hpe hkrit ai. Shi gaw hpyen leng pyi 900 dinglu re nga jang gaw, shi gaw grai hkrit ai. Grai hkrit ai majaw shi n gwi ai. Dai majaw hpang jahtum Barak gaw hpa baw tsun ta nga, myihtoi Debora hpe, "E, nang myihtoi wa hkan nang na rai yang, nang myihtoi jan wa hkan nang na rai yang gaw, ngai gwi gasat ai." Dai shaloi Debora mung, "Mai e, dai hku she nga yang gaw, sa ga," ngu nna tsun ai. Rai timung, Karai Kasang a nsen gaw, ndai Sisera gaw, ndai hpyen jau bu Barak a lata kaw n si na re ai ta, num ni a lata kaw she si sa na re ai ta, dai tsun ai. Kaja wa nan mung, Debora mung hkan nang hkra rai nna, hpyen jau bu Barak gaw, ndai Hkanan hpyen jau bu kaba rai nga, Sisera hpe gasat hkrai gasat, gasat hkrai gasat ai shaloi, Sisera hpe mung dang ai, hpyen leng 900 hpe mung, yawng hpe gasat shamyit kau lu ai. Sisera mung shi a hkrat sum mat sai, hkrat sum mat, shi a hpyen leng ni mung yawng n nga sai, n nga shaloi shi mung lagaw laba hte i, kyahtap kyadim pyi n din sai sha, kyahtap pyi n htap sai sha, hprawng hkawm mat wa, shi shim lum ai maga de hprawng hkawm mat wa ai. Shara mi kaw du yang, nta ginsum langai mi kaw mu ai. Dai nta ginsum gaw, Hebera a madu jan Yaela ngu ai nga taw ai, sum langai mi, dai de, ndai Sisera, Hkanan jau bu Sisera wa gaw wa makoi rawng ai. "E, ngai hpe ndai kaw, hpyen ni ngai hpe tam yang, ngai hpe n mu ngu tsun rit yaw, mai ai." Yaela ngu ai num wa mung, atsawm sha hkap hkalum la ai, shi hka hpang gara ai da, hka grai lu mayu ai nga shaloi, mai ai, hka mung lu u, hpa n ra, hka ni jaw lu, ngut jang, nba hpajawng ni atsawm sha jahpun da ya, atsawm sha jahpun da ya rai jang gaw, ndai jau bu Sisera wa mung, "Aw, ndai wa ngai hpe kaja wa makoi da ya nga ai," ngu hku chye na majaw, shi atsawm sha yup, ba mung ba mat sai rai nga jang, yup pyaw sa. Dai yup pyaw ai shaloi she, ndai Yaela ngu ai num jan ndai gaw, mailak ni masawn, dai hpe la rai nna, ndai na labyin kaw nna, mailak dit bang ya da, laga du hkra, dit bang na jung, dit adut jung kau nna, ndai jau bu Sisera hpe sat kau ai. Dai sat kau na dang ai shani kaw nna, Israela amyu masha ni gaw Hkanan hkawhkam hpe dang kau lu ai, majan dang mat ai. Shaloi ndai majan dang ai lam kaw yu dat ai shaloi, hpyen jau bu Barak shi lit la na n rai nga, kadai mung lit n tsam ta? Ya ndai num, Hebera a madu jan, Yaela ngu ai wa, shi kaw lit lu sai ngu shi hkam la, ndai gaw nye lit re, ndai gaw labau jaw ai lit re, ndai hpe ngai galaw ra sai, ngu ai ndai hpe shi myit ai. Dai myit ai majaw, kadai mi shi hpe n tsam timung, atsawm sha zai ladat jaw jaw hte shi yup da, hka ni jaw lu, nga chyu, muk ni mung jaw lu, jaw sha sa na, ni dai gaw atsawm sha yup pyaw shaloi adit sat kau ai. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa hpung sha ni e, dai ni anhte mung, Karai Kasang anhte hpe lit jaw nga ai, Karai Kasang anhte hpe lit jaw nga ai. Dai ni anhte a lamu ga jarit ni, lamu ga jarit shadaw ni n sit n yat mat na matu, anhte yawng a lit nga ai. Dai majaw ndai lit hpe anhte gaw, kadai mung kadai lu ai atsam marai hpe anhte shapraw ra, ndai shapraw ai shaloi she, dai ni anhte gaw Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai, ngu ai, Madu a mungdan chyam bra wa na, ndai mung magam bungli rai nga ai. Dai majaw, anhte kaw lit nga ai, anhte kaw lit la makawp maga na anhte lit la ra ai, lit la na anhte hkawm sa ra hku re, tinang hpe Karai Kasang jaw da sai atsam marai hpe anhte gaw shapraw ai hte, hkawhkam wa e man e anhte tsap ai, ngu ai, Karai Kasang a man hta Karai Kasang gaw rai sai, kaja sai, ngu nna anhte hpe atsam shapraw shaloi anhte tsap lu na re, dai hpe tsun nga hte maren, dai ni, anhte kamsham sai hpung masha ni mung, anhte hpe Karai Kasang hpa baw lit jaw da ta? Ni, dai majaw, Karai Kasang jaw da lit hpe nang ngai anhte kadai ma n tsam da rai timung, ndai gaw labau jaw lit rai sai, ngu nna, tinang tsap ai shara, tinang nga ai shara hta, anhte shang tsap rai nna, dai ni, anhte a nawku hpung, anhte a lamu ga, shadaw jarit ni hpe e n htawt n sit hkra, ngang kang ai hte matut na shang lawm woi awn sa wa ga, ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai hte mi hte len shalai lam rai sai. Na la ni yawng hpe Karai Kasang Wa shaman chyeju jaw nga u ga.